Awana Bon Kalindo lero ndithu ku amene yake ija amene kwachitikatu zinthu, nde sulangangokhala usayankhula yayi. Nde tione kuti kodi akuti chani kwenikweni Bon Kalindo pa 2nd of January 2025. Can't believe kuti tafika chaka chimenechi. Ine ngati president wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, the DC, nditati ndisachitepo comment pa cabinet yatuluka usiku, ndiye kuti ndikulakwirani a Malawi. Ine ndimangoyima pa chilungamo, ndipo ndizapitirira kuyima pa chilungamopo olopo patavuta patatani. Ine sindingasiye kulankhula zimene ndikuziona kuti ndizokhuza Malawi, makamaka mu nyengo imeneyi, nyengo yachakwera imene yaononga dziko lino. Economy ya dziko lino yaonongekeratu, palibe chimene chikuyenda. Ndipo mundilole mmamawa uno kuti ndikachite comment kunena kuti ngati tili ndi worst leader amene saganiza komanso amene samva, ndiye ndi Chakwera, chifukwa mmene ilili economy ya dziko lino leroli ndi mmene dziko likuyendera muno Malawi, sinayembekezere kuti leroli tingamalandire nkhani, tingamamve kunena kuti President Chakwera ati wasintha ena mwa maunduna ake kapena wapanga cabinet reshuffle. Cabinet reshuffle ijanso ndikukakhala ya anthu 31. Koma akuluakulu amene anatiloza ifeyo akuyenera kuti atikhululukire. Tikamanena kuti dziko ili ndi la ma mafia, Amalawi muzikhulupirira, dziko ili likulamulidwa ndi asatana amene sakuganizirapo kena kalikonse kokhuza mavuto a anthu, makamaka mu nyengo ino imene fetereza kulibe, chakudya kulibe, ndalama forex kulibe, ndalama ya Malawi ingogwa daily. Leroli ndikukapezeka kuti president ndi president ndikukatulusa nduna 31 mu economy yovuta ngati imene iyi. Ah, koma Kamuzu anali dolo. Kamuzu anali dolo koopsa, chifukwa Kamuzu, nthawi ya Kamuzu, amakhoza kukhala maunduna atatu kumusankha minister mmodzi. Kamuzu tu amene ndikungokhala ndi ma PS mwina awiri kapena atatu ochita run the ministry. Nthawi imeneyoyo Kamuzu amakhala ndi Minister of Education, Sports, Youth and Culture, three ministries combined together, ndikungokhala ndi ma PS ochepa kuti azichita run the ministry. Koma leroli mu economy yovuta ngati inu, zoona mungakasankhe Minister of Education ndikukasa wa Higher Education, ndikukasankhanso Minister wa Basic Education Malawi momuno? Economy yake itiyo? Mavuto ake ati? Ziko lake liti? Ziko lopempha, anthu amadalira kupempha. Posachedwa pamunali kunja kukapempha mafuta azatenge. Leroli ndithu kukapanga matama ndikukasankha ama ministers 31 muziko lovuta ngati limene lili, ndalama ikungogwa mwachinsinsi. IMF ndiyi kutikaniza kutibwereka ndalamayi, ndiponso akuchita bwino kuti ndalamazo azizikaniza, chifukwa ngongole zachuluka kwambiri. Maiko olemera ngati United Kingdom kuli 22 cabinet ministers only. Tikapita mu England, mu Wales, Northern Ireland, Scotland, koma kunoko tikasankhe ndithu ma ministers 31. Are we really serious? Tikamakuwuzani Amalawi kunena kuti dziko linolo likulamulidwa ndi ma mafia, muzikhulupirira. Ndipo cabinet iyi, ma ministers awawawa angosankhidwa kufuna kukonzekera chisankho cha 2025. Iyi ndi bonus, kupasana ndalama kuteroko. Ngati anasankha ma ministers 2020 kudzafika lero osachita reshuffle, ndiye kuli bwanji awa asankhidwa pano? Musayembekeze kuti kukhalanso cabinet reshuffle yayi. As long as I know Chakwera Ndi president wokumva zake zokha. Ndiponso pena umati ukakhala munthu phee, umazifunsa kuti kodi ameneyi akulamulira ndi iye kapena someone alipo ena achi akulamulira ndi amangomuuza zochita? Chifukwa it doesn't make sense kunena kuti mmene alili Malawi ndiye tikasankhe ma ministers 31. Are we really serious? And ma ministers ena asankhidwawo ndi otengedwa mu zipani za enyake. Of course, the writing was on the wall, zimachita kuoneka, ma signs analipo. Kalankhulidwe kawo ka anthu enawo amene asankhidwawo, kana kalankhulidwe kawo kamachita kudabwisa ziko, kunena kuti kodi awawawa akufuna anene kuti chani? Lero mukawaona achisulo ali mmenemo, achambo ali mmenemo, achomanika ali mmenemo, musadabwe kwambiri iyayi. Iyi ndi cabinet yochita na reward, kupangana reward kuti anthu akhale ndi ndalama zapamwamwa, kufuna kuti wina ache aoneke ati abere zisankho. Iyi ndi cabinet yomvetsa chisoni kwambiri. Kumaona anthu amene ali mmenemo, umangodziwa kuti yes, Satana adi anayenda wapasi m'Malawi muno. Chifukwa pamene tinkayembekezera kuti tsopano this time 2025 Chakwera apanga zinthu zokupsa, aonesa Amalawi kuti he is a serious person, oyi, ndi pamene tsopano akubweretsa mbwerera za mbwerera. And ma ministers enawo akuti ati akuchita act on a plane crash, mwalamo kuti amange for taking a role imene anthu Amalawi ndi okwiya kwambiri pa nkhani ya ngozi ya ndege. Malamo kuti amange, akuti is acting on the plane crash report, akungowasintha ndikuwapasa ministry ina. We are not serious. Malawi is a total joke. It is a total joke, chifukwa by now ndi ripoti lijalo la fake linatuluka lijalo, by now anaene atachita act, atamangidwa anthu ena, koma lero akungosinthana. Koma ife amene anatiloza, ndineso mwina ine ndili president kapena ndi kapena headmaster, akhoza kusankha tu bwinotu, kusankha kuti ministry iyi kukhale uyu, ministry iyi kukhale uyu, uyu timmange. Anthu enawo ndi ma non performance, sakupanga china chilichonse, ata palibe any value imene abweresa m'bomamu. Chitengereni MCP boma ziko linolo, palibe chimene abweresa, palibe. Enawo ministry yo ikukhala ngati ndi yawo, anakhala ngati anakhwimira kuchoka 2020 kuzafika lero, mpando wawo ndi omwewo basi. Kaya amakhala ndi ma meeting usiku kumauzana kuti usazayerekezetu, uzakangoyerekeza kundichosa iwe wanya basi. Chalakwe, eh, eh, eh. Malawi, eh. Inu, ndi dziko la mtundu wanji ilili mmene anthu akuvutikira? Tinkaona ngati kapena kubwera kwa iye zinthu zisintha muno Malawi. Kodi Mulungu kumwambako, iyi ndi 2025, mavuto wati ayambire pano? Ndi chifukwa chani mmalola inu Ambuye? Koma ndimakhulupirira kuti ndinu Mulungu wazatheka bwanji. Lilipo siku limene inu muzapange zozizwa, chifukwa Amalawi azunzika kopya. Kuyang'ana ku Ministry of Education panopa, tikunena panopa, kulemba maziphunzitsi kukuchitika m'makhanso, koma corruption ili mmenemo. Ndipo zikanangosinthiratu kuti khalidwe imeneli kapena mchitidwe womalemba aziphunzitsi kuzera kuma ma assemblies awo pa district, zimenezi zikanangotha, chifukwa zikuchita fuel corruption koopsa. Kuti munthu alembedwe ndiye kuti agonedwe, ndiye kuti upereke ndalama. Tikapita kwina kuli district ina iliyonse, kuti munthu alembedwe mphunzitsi akumapereka ndalama za nkhaninkhani. Corruption ili pena paliponse. So tikanapemphaso kuti system yomalemba amaziphunzitsi kuzera ku ma district, ma assemblies apa district ina iliyonse zikanangotha, chifukwa corruption anthutu achita kuoneratu kuba kwa mabwana, anthunso ena aonera zimene zikuchitika. Tikapita ku polisi kunde, ii, tapitani pa Zombapa mukaone aja amapita a PMF amapita kukalondera ujeni njanji aja, pamene amene ajawo akungopita kumene kuja ngati ganyo. Koma kuli bwana ku Zombapo, ku bwana wa PMF amene akulandira mamiliyoni kuchokera kwa anthu amene aja okagwira ntchito kujeni ku njanji ajawo, amene ajawo amene amakalondera njanji uko kuna yuchi uko, amene ajawo amangopitako ngati anthu basi chabe ongoona kuti apita, koma ndalama zonse zikupita kwa bwana wa PMF wa Zomba. Amalandira kumene koma 400 aliyense ochoka kumene koko amakapereka ndalama. Ngati sikupereka ndalama, unya suzapitanso. Dziko la Malawi limene lolo, dziko la Malawi, dziko lomvetsa chisoni. Awa ndi awa tsopano, president ndi vice yace asokonekera, ntchito yawo sakuiziwa, akuona ngati ntchito yawo ndi yogawa chimanga. Mwagundikatu kumakalipira anthu, kumadabwa kuti ee, tsopano ndi chani abale, kuwamangisa anthu ntchito yokuti ndi apolisi. Mwathamangati kwambiri. Ndimafuna ndikukumbuseni kunena kuti ntchito yanu ndinu vice, ntchito yanu ndinu president, ntchito yanu siyogawa chimanga. Izizi muziziwe. Adodoma aliko akudodoma, Dodima kapena tinene kuti akudodima aliko, ntchito yawo ndi imene yoona zogawagawa. Izi ntchito mwatengazi si zanu. That is why pakufunikira kuti kusogoloko tikaasankha atsogoleri athu, vice ndi president aje, azipita kumpemba kukaphunzira, akaphunzire ntchito zawo. Lero anthu atanganidwa, ena ndi awa akutenga chimanga, amene akutenga fetereza wa NEEF ujayo. A NEEF akugula fetereza ndikumagulisa ma ministers kwa kumapasa ma ministers, kumadindapo mayina awo ndikumakapereka mma constituency mwawo kuti a fetereza amene iti wachoka kwa minister wakuti wakuti, atamudinda pamene popo. Koma dziko la Malawi, anthu maudindo ndiye taafuna, anthu kuti dziko liulamuliro ndiye taufuna. Uku mukumakonza mapulani yanu obera, kwinaku mukumaberanso zina zingati fetereza, ndalama za NEEF, mungogawana nokhanokha. Yes, ku Malawi nkangomva, koma ndaziona tsopano, ndaziona, ndaziona. Anachezera nazo izi ndi izi tikuchezera nazo. Tinkaona ngati 2025 chikhala chaka chabwino, tiyamba ndi zabwino. Ah, koma tsopano ndi izi ndi worse. Koma ndikutha kuona, ndikutha kuona masiku ochepa chabe amene akubwerawa, Malawi muno muphulika bomba, muphulika bomba. Anthu sakhulupirira zimene ati azimvezo. Malawi muno muphulika bomba. Sitikunenatu bomba la ku Mozambiki iyayi, limene anthu ayamba kumathawa chifukwa cha nkhondo yoyiputaputa dala imenenso ngati sitisamala idzachitika kuno ku Malawi. Tikunena pano ku Nsanje kwabwera anthu, abwera malo amene kulibe matoileti, kulibe zakudya, angopambukira pompo nimango nimango, konse kuli manyi okhaokha kumeneko. Mwalamo kuti mukanathamangira kumeneko ngati boma kukathandiza anthu amene poganiziranso kuti nanu pamawa muthawa, muli busy kuba basi mu 2025. Dziko lomvetsa chisoni lomasakana. Ena ndi awo amamusaka Samia Sulemani, koma mistaken identity, kufuna kupha munthu olakwika, MP wa ku Karonga, kumamuona ngati ndi Samia Sulemani. Dziko lomweli la Malawiri limene limanenedwa kuti ati ndi dziko lomuopa Mulungu, lero mwayamba kumatumiza ma assassins anu kumaasatira anthu. Tazandisatireni ine siku lina, muzayerekeze, muzatume anthu anuwo awo. Ena akumayenda pa BBC, galimoto yolembedwa BBC ijayo, ena ndi aja a NIS. Muzatume azandisatire ineyo, muzaone zimene titi ndizawapange. Ine ndine mwana woopsa kwambiri wochokera kwa Kenneth Kavumbwe Mwanjeza, mfumu Njeza, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. The DC. Like, share, share, Malawian cameras, subscribe.